बायबसं टीचार रिक्रुटमेंट बोर्ड त्रिपुरा एबा TRBT borok saklai rikha boni question bulung mani tei jara paper 1 paper 2 TET exam runai rok borok ni bagai belai no khobor kaham borok mark je question bul khaimani tei borok mark risnai 8 mark risnai 8 ta bul wngmani bagai borok saklai rikha TRBT board rok mark mansinai rok tabanadi aboni bagai jara mark kaya rok gorok hingkai boni kai thangsinai hingkai norok chaphano tongdi chaiphono tongdi norok mark marsinai add khlai borok o jaga saklai rikha jara 2021 no TET paper 1 paper 2 rwnai rok borokni bagai belai no kaham hingkai norok mark mansinai 8 mark noni plus phaisinai jara chaiphono tongkha borok o mark boni plus wngsinai 8 number je borok ni a number bul khlaimani a jaga o borok mark risinai borok saklai rikha TRBT board rok hingkai norok saima gana hingkai norok o channel no subscribe khayakhai subscribe khainadi hambai।